Hai Strudelers, kali ini tim Mezing Malang Mezing Strudel mau mencoba hal baru nih. Eksplor pantai yang ada di Dusun Kalitekuk, Desa Sumberoto, Kecamatan Donomulyo, Kabupaten Malang. Here we go! Kita bakalan ke Pantai Modangan dengan menggunakan motor trail. Wuhuu, pasti seru banget nih! Untuk ke Pantai Modangan sendiri, kalian membutuhkan waktu sekitar 2 jam perjalanan dari arah kota Malang. Untuk menuju ke Pantai Modangan ini, kalian juga akan melewati hutan Los Strudelers. Asik kan? Perjalanan kalian jadi nggak bosenin karena ada pemandangan hutan yang seger kayak gini. Pantai yang satu ini punya medan yang sulit dilewati karena masih makadam dan berkerikil Strudelers. Jadi, buat kalian yang suka tantangan, ini adalah tempat yang pas untuk ditaklukkan. Ketika kalian sudah menemukan jembatan Sungai Modangan, ini tandanya kalian semakin dekat dengan Pantai Modangan Strudelers. Boleh dong, break sebentar sambil melemaskan otot yang udah mulai lelah. Sungai Modangan inilah yang menjadi pembatas antara Kabupaten Malang dan Kabupaten Blitar. Wih, keren! Saat kalian sampai di pantai ini, kalian akan disuguhi dengan pemandangan indah dan juga masih asri banget. Pasirnya yang putih dan bebatuan kecil yang tersebar ditambah dengan deburan ombak semakin mempercantik pemandangan Pantai Modangan. Oh ya, Pantai Modangan ini menjadi tempat bermuaranya Sungai Modangan loh. Dan asal kalian tahu Strudelers, Pantai Modangan ini punya bibir pantai yang luas. Sampai-sampai kalian bisa loh ngetrail di sini. Di pantai ini belum ada fasilitas umum Strudelers karena pantainya yang masih asri. Jadi kalian harus bawa perbekalan sendiri ya kalau ke pantai ini. Tim kami yang kelelahan nge-trail akhirnya memutuskan untuk istirahat di pinggir pantai sambil menikmati pemandangan panorama muara Sungai Modangan yang super indah. Belum lagi ditambah makan malam strudel bareng-bareng kayak gini. Wih, double deh nikmatnya. Gimana? Indah bukan wisata alam Pantai Modangan ini? Ajakin teman-temanmu untuk liburan ke Pantai Modangan yuk Strudelers! Eits, jangan lupa tetap jaga kebersihan ya. Malu dong kalau sampai merusak keindahan alam yang sudah ada. Setuju? Mezing Malang, Mezing Strudel!